Ытыктыр таптыр күндү эжейдерин, тыл үле бетерене, гражданской кильбен белье кавалера, амма болгурттын төрүттөх Усмая Петропавловской нелеген бочоттах олохтогу Пелагея Михайловна Герасимованы, тохугун 5 сүйүнө сахын доллар өргөйдөх күнүнөн истеңнике карадылыйлар, ой айкалтылларын этеллер. Улу кыйыны уан сыбыт сүгүрүер сүдүкү хибит. Эн килбеннек күрүлек өленен өрүкүй бит улугун. Ты кайстыватыгар анабыт түрдөн бес сыллах сөгөмөр сетегилерин барыта бияка улукко таптал өлбөдүй бет үтү кулубура болар. Эннеки кесирдир. Багарабыт эйека чеген дарубияны оголорун сеннерин тапталларынан уйдаран жоллок уһун үйене куухабыт сыллыыбыт гиллер из сүрөктен Жукускайтан Амматтан аймактара Ивановтар, Федоровтар, Михайловтар, Михайловтар, Ноевтар, Яковлевтар, Гаврилевтар, Михайловтар, Гороховтар, Амбрузевтар, Герасимовтар. Аммалуын алтын нелеген ытыккыр жагаха Мария Ивановна Илинаны тоғуын саан туыл бұтынан ететік істеңнік әғаддәлілер таптыр жоны. Күнді кейбітігер күн серен бары кәретін әчеген дұрубияны үтімен үйелуіні ұғын үйене бағарабыд. Биһиге туспутугар кыһамнын сырдык санаан сыла сыгынын амарак дууган иһин махтал биһиге ийген олус күс катап тыбы дийлер оголоро сиеннере кос сиеннере бары аймактарап. Күндүтүк сыныр таайдарын, агаларын, эхелерин, кос эхелерин Николай Николаевич Кириллини тогугун саан томтотчу толбутунан онна Сахар Республикатын тыытын кайыстыбатын бетерээне билүү улугун ытыккыр жагаха меңе белиелери ылбытынан истиңник теңге бүөрөн туран эгердерлилер. Ого сааскыттан үлага хамнаска эриллен улаатаңын биһигини үлеһи жон гына ийиппиккер биһиги туспутугар аксаабат кахамнин муңурас уок тапталын ийин мактанабыт. Багарабыт күн жыл өксүүнүн билинмекке ылжыр кыржыр дени аксыбакка эдердий эрчимнактык сылжаргар жүгөз жонун сыла сыгыаннара жон сергетиктабыла эйигин мелжи арыллаатын күүскер күүсептин олокко керага тардыар сырдык санааң кахан да угараабатын диэн керени керехелиилер илбеңеттен бүлүүттен намтан бержигестеактын жакускайттан покровскайттан ленскайттен балтылара оголоро күтүөттере кейиттере сеннере кос сеннере Усалдынулугун орто эбе участогор олорор ийелерин эбелерин кос эбелерин тыыл үле бетерээне Мария Иннокентьевна Босикованы 90-й 19-с күнүгер агуун агыс саан туулбутунан итиитик истиңник из сүрөктериттен ийен туран эгаддерийлер уонна манны кетеллер ага дойдуулуу серитин кемигер ийегин агагын күн сириттен сүтерен тулаайак каалан улаханны кыгалжан күн сириттен бара сыспытын бага санаан күүстээк буулан билигин оголоруң сиендерин кос сиендериң барбыт улахан макталбытын тиердебит багарабыт ухун жолло кологу ыгалжа дени билиме оголоруң сиендерин кос сиендерин тапталларга ругуттанан ухуннук олох ыалжыбакка этеңе сыры диэн үтүөнү түстүүлер күндүтүк сыныр кехилерин сунтар улугун кадан нехилигин бочоттаах олохтоого педагогической үлэ бетерээне учууталлар учууталлара сыына бетерээне Ирина Ильинична Михайлованы агуун алты саан доллар күнүнөн итиитик истиңник эгердерилер бары керени аныллар алмаз курдук таанык дурубияны сүбе ама күүс көмө буолан өссө даганы ухуннук биигини кытары олук мүрүүтүн жолун теңөллестен ылжар билинмекке этеңге билинген курдук сергектик олороргор багарабыт биэка иңер бит кыхамнегын колубур болоргын үрдүктүк сыгналыбыт бииги бары ийигин таптыыбыт ытыктыыбыт диэн этеллер Жукускайтан Кабаровскайтан Новосибирскайтан Санкт Петербургтан Вьетнамтан кыргыттара сеннере сеннере Çeviri ve Altyazı M.K.
Григорьевна Иванованы агуон бес антом точутулар үйрүлө хүбүлүүнөн ис сүрөктөр теннистигнике гаддилер бага сана бастыгынан ырлар багарабыт тит курдук чеген чемдик дурубияны чугас жонун тапты тыкты харысты араңатчылы өйдү өйү күз кеме боласырыттындар туппутун тубустун санаабытын сатаннын куру күйөрү көтү аргыстак бул Сүйіс саскын толыру, жоллоқ, атағын үддігер көрсер. Ден бары үшіге аныллар, жоқыз кәйттен Мария Кандакова, Полина Кандакова, Васильевтар. Күндедік саныр, үтіктер ағаларығар, обайдарығар, әхелерігер, Иннокентий Иннокентиевич Егоровқа, өрілің ағығын бес сағын толбыт өбілейді күнінен ете істің ағарделерін ұталар. Бағарабыт бүкін сирин үрдігер бар тоқ бар-бары келені, ұғын жаулақ олығы, ұстыбат тапталы, құрып бейгені өрді көті тәсіл жаргар. Келер сылылар келене қалдыңнар, санабыт саналарын өрді тұрдыңнар ден алғыз бағын сылылылар, олаттара, кейіттіре, қораттын сиеннере, балтылара, өе жаңыттан аймақтара. Тапталла кергенігер күн сирин көрдір бүдейелерігер, саңастырғыр күн күрдік көрір әбелерігер, қос әбелерігер, үлі тұл бетеріне, сәрі оғыту, октябрскай нехілек олықтоғы Христина Михайловна Васильеваға. Ағуын бес сан тұл бұт үбілуінен долғыян тұран сақалы саяғас, әдірді аяғас еді істің ихерақ алғыз тұлларын, әғаддалерін теддерлер. НБА ханыр истин камнин үгүз үтүү сүбэн сылас тапталын ихин ис сүрэхтэн мақтанабыт. Үйөрі көтү үктеллен, ыры тойук доғордон, ырас тапталар гыстан диен бағасанааларын этеллер, кереманы кейлергер, күн сиригер бар бары керени үтүүнү бағараллар, алгыынлар, кергене оғолыро сиендере, кос сиендере кейді.
Күндүттүн күндү күн күбей ийелерин, эбелерин, косебелерин, мен каңалыс улуугун бежимине хилеген бачоттаг олоктоого, педагогической үле бетерене, Сахар Республикатын үрегритин салатын бачоттаг бетерене, мен каңалыс улуугун сына бетерене, Елена Алексеевна Афонскаяны, агуун 5 сахан доллар өрөгөйдөг билүүнүн истиңлик агарделиллер онна мукурбекетерлер. Тапталлах ебит, эн бихиэка тыллах күнгэ дурдабыт, ардахтах күнгэ каккабыт, тымны күнгэ сыласпык болангын, эстин эрэх тапталгар бихиктэн, ийтэн, улаатынларан тахаран, олох кең сулугар көтүппүккер баргамахталгытын тердебит. Багарабыт, сеннерин мичардыра куруутун сүрэккин сыламнеттин, оголорун олоккор көтөр кынаттарын боламбыт, күйскер күйсебен, санаабыт санааларын сааланан тоолан эстеннер. Үс күтүң түмүллен, санаан күйүрен, түү түттүгүттен араңатчыланан, тоғыз өттүгүттен көмүскерленен, устубат ойгулаах, ухун жоллаах уеленден үтүүнү түстүүлер оголоро күтүүтө сеннере коссеннере, мен каңалас бежиметиттен төңүлүтүттен, каңалас төхтүрүттен, жукускайттан маппуловтар, пинигиндер, игнатьевтер. Таттыга өтүп көлгө олорок күн күбө ийелерин эйига селеккей эбелерин актылганна күндүү кос эбелерин Елена Прокопьевна Сивцеваны агуун сантом точут болбутунан ис сүрөктериттен долгуян туран итийдик эстиңдик эгерделиилер таптал мактал тылларын этеллер. Ыры деңе ылларыма комою дени көрсүмө сүй сааска дери бийеха сүбээ тамаат буололор. Курутун олоктон калбакка барытын биле көрө кепси-пси сергектик сырыт. Миннига сасканастан кере кепсеннерген кепсен, косеннерген үйерде турден, дох бар бары үшүгейі керене анылар. Жокускайтан кыға Элеонора Карловна, күтүөтө Николай Николаевич Васильевтар, сеннере, косеннере Васильевтар, Корниловтар, Цыденовтар. Doctor, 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 do
Эбен районунун кыстатым селенедеттен дөрөттөк үлебетерене Афанасий Григорьевич Карякине агуун сагын толбут өрөгөйдөк бүлүйүнен этийтик истиңник агырделилер жугаз жана. Бир сылдарга төрөбүт эскебит төлбөн чечири сайдарыгар үтүмөн калакын киллер биккинен биги кен туттабыт. Этыкманы кебит кыржыны кыйдан, сагырын самнаран, сергектик туттан каптан, сендерин тапталаргар уйдаран, чугас жоңор өйөбүл, тирек болан арчылы, араңатчылы сырыт. Онна таптыр кергенинен Анна Дмитриевналын ыл болан эйдемнактык олор бу күттөрдөн 5 сылат улбутунан 5 сүрактан эгерде маанытын тердебит. Бары керене аны биттилер кергене кыга күтүүтө сеннере жокускайтын сене күтүүтө кос сеннере Новосибирскайтын. Эстиңник саныр колобороңостор күндү убайдарын таайдарын Коткулуу Лиңи Федеральный университет дацына юстиция генерал-майора Иван Иннокентьевич Карякине агуун сан тулбутунан итийтик эстиңник эгерделилер ээле актылары бугурдук этелилер. Күндүк эбитинен кен туттабыт. Республикабит сайттарыга улахан өңөлөк күн эппиетине хей бейгар ылынар үтүө собастаак салаячы быгытынан билебит. Эн кен колку көгүз күнен билигинен көдүүгүнен майгыгынан элбек жон серке макталын ытыктабылын ылбыт кихи буулагын бихиэха үтүө колубур буулагын эдедди эгас дуухагынан булгурибат сайга санаагынан соргулаак сүбегинен оголоруң истиң мишээригер чугас жонуң сылаа сыйыныгыз куустарын үгү сүрүүлө күнден угун уруйда колоктон дийин алгыбыт багарыбыт кытаанак дурубияны өссө да таарыла күлени жээ кергенгитигер жолу соргуну эн бихиги туспутугар аксаабат кыхамниңихин ис сүрөкбититтен мактанабыт дийлилер истиң эгердени кытта бир көтөрөбүт балтта Елизавета Иннокентьевна Захарова онна кини оголору сиендере жукускайттан Санкт-Петербургтан Захаровтар Кириллиндер Маяттан Кириковтар. Россия народу нюрагридин тойгуна, учуталлар учуталлара, профессиональный камсахын сүйсыла үбүлүйдәк метал кахайына, дирин агро осколатын бачоттак үлэхэдэ, коптонун хилегин бачоттак олохтоого, Иван Иванович Сергеевка, агуун сахын толбун жору күнінен, эс сурахтариттен этиллер, эстиң эгардэлерин тердэллер. Эйэкэ тумуга туттарбат ысталдыру буяны, эстибет эрчими, салайбат сындаханы, курук үйрө көтө, Олуқ үйгер кәрені кәріқсі сылжаркар бағарабыд. Үті маңы кейбет, әнбейе қаныр істің қамнен, үгі сөйті сөйбен, сылас тапталың ехін істіңнік мақтанабыд. Алғыс бүті төте, әйеқі тиектен дейлер, кергене, оғылыры, сеннері, күтеттері, онына, кейттері. Күн сирин көрдөрбүт күн күбей ийелерин эйга себелерин үлө бетерээне мең ахаала сулугун бежимен ээлигин бочуотта олоктоого Анна Ильинична Борисованы сеттун бес саантуулар үтүү күнүнен үйөрөн көтөн сакалы айкаллыылар ураанкайдуур уйдуулар эн таарыла күтүү үлөгүнен семей майгыгынан элекке сыйынгынан кен туттобут олус астынабыт Оғылор күн үрді күйректетен иделе қолоқ кең артырүктендер біккер, аны күйе сиринен биге белемнәк жөн болып бұтығар көмен, сүбен аман, ақсабат күхәмнінгіхін барға мақтал бұтын тиреддебет. Бары бұтын түмер жоғырғын, ұғыен күйіс күн сыған алғыбыт, кен тұттабыт, қолобыр оңыстабыт, әйігін таптыбыт, сыллыбыт, ұрубыт. Күн күбей иебетігер, әйіға себебетігер, қос себебетігер. Кытаанак дурубияны ыылжыры киэрилген кыржыга беринмекке сиендериң кос сиендериң мишээддеригер барыбыт тапталыгар угуттанан аймак биле жонуң ытыктабылын ылан ологуң өссө киэркеен өссө да угуннук жоллоактык олороргор багарыбыт бихиге туспутугар оңорор үтүөң туз бээгар уон отчунун төннүөгө барыбыт ситихийте үйүрүтө көтүүтө эн улоккун ухатыыга дийлилер бары үшүгей кытта кыргыттара уола сиендере кос сиендере
күндүк иһилерин, таптыр эжийдерин, Нюрба Антоновкатын олохтоого, Нюрба балыгатыгар өрсылларга үтөс обастахтык лабаранканан үлелебит, Сахар Республикатын дорубия карыста булын туйгуна, Зоя Дмитриевна Протопопованы, сетте 15 сахын толбут үйрүлө күнүнөн истиңлик агар делиллер, үйрүнү үксетер ийлактылары кердиллер. Эн истиң сыгынын, кыхамнын, мударай сүбен, тапталын, биги бигетерек бит. Эйигин оса аспытаңялын, ебит курдук истиң, сылас, сымнаас кейбитин олыс күзге таптыбыт. Эн күлен үйрен мичилиен, курук аттыбытыгар баргар, жылғабытыгар мақтанабыт. Эжибин барақсан, өссөді оғын сылларға, жеген сылжан, оғыларғыр сеннергер терек бол. Олығын санан қоту иннен деке, салаулан истинден кәрені кәрхелейлер, балтылара, бұраттыра. Жеттен аттан дәлей, Тапталла кергенен агаларын амара хехеллерин гражданская килбиенин ихин, горнылуун сайдытыгар кылаатын ин белилеринен нагарадаламыт, Малтанын ихилек бочотта улоктоого, ВКСМ кин комитетин боронса билетин кайына Дмитрий Иванович Луковцевы септун сан толбут өрөгөйдөк билүүнен ититик истиңник ис сүрөктөрүттөн эгерделен истиң тыллары деллер. Кен туттар кейбитигер багарабы кыржыны билбекке өссө да чугас жоңун доготторгун үйөрдө сыжаргыр семей майгыгынан үтүө санаагынан тулуу үлөгүнөн оголоргор сиеннергер колубур була сыжаргынан кен туттабыт барабыт тапталыгар уйдаран ухуннук жоллооктук олор диен ал күйбү дийлер Дмитрий Ивановичка кергене уолаттара кийиттере сиеннере Кирген ага багылыга күндүттөн күндү кергенин агаларын эхелерин косехелерин тапталлах күндү кихилерин намлуугун бастыга комстагын элеген олоктоого Иван Михайлович Феоктистовы сеттун заңын толбут кере бели үмүлүүнөн айы сиригөрүктенмит алгыста күнүнөн ис сүрактериттен үйөрөн көтөн сакалы айкалыылар ураңкайды уруйдуллар Тарылақ үді үләгінен, семей майғығынан, әлекке сүйіңінен кен тұттығы олзастынабы.
оголоргун сеннерген үрэхтэтен иделек олох кин артыгар үттеннер биккер аныгы үесиринен биге билемнән жан болбук путугар көмөн сибен аман ахсабат камнынын барга мактылбытын дердеби багарыбыт ылжыры керилген киржиге берилмекке күндү сеннерин кос сенин мичердеригер барыбыт тапталыгар гуттанан айман биле жанын атык табылын ылан ологун өссө керкеен өссө дохоннуп жолмокту колорорго багарабыт Бигейген олос күйске тапты биттен әгәрдә тыл әйәгә һенәтәлләр. Кергенә Ирина Дмитриевна оғылыра кейіпті күтілді сиенмірі қосиене фиактистаттан чечекін арафтар. Ағылатыр ағаларын әхелетер әхелерін тапталла күнді кейілерін Марк Алексеевығы сәттуын сағын тулар кәрәбелі үбілуінен. Ayı serigerip temi dalgısta gününen iz sürektirikten yüren kötön turan sakalı aykallılar. Oğulurun sılas taptalın siyenlerin minniges meçerin sürekkar bürgar söngördün. Sanan sandardın üyen uhatın. Tusolok putunun ostor butugar melce, sübe ama küyüz köme öybül tirek buğulağın. Uyağa sayağa sıhığının ütümen, ütüğün önünün mumura soğuk maktanabıd. En bar bulangın bihige bige tağa terek tağpid, innikige erelle ağpid. Bağırabıd durubiyanı, kırcı kıttıs patın, ğırı allas patın, jol sorgutos koydun, bağa sanağın tuğul oktun diyen, algız bastığın anıybıd, eğer deriyek kehen etebildiler, barı tüyünü kıtta, oğuluro, siyenlere, kütüvetlere, kiyitlere, hosiyene. Убастыр саңастарын Розалия Васильевна Петрованы жоғын сағын толбытынан істеңнеке ғарделілер. Бағарабыт дұрубияны, жекіргенгер әтенге болуыны. Оғыларын сенлерін капталларынан қынаттынан өссі де сүйді көтес өлдергар. Убайбытынан Максимның сүйі тұтан түбігіре, оғылар бұтығар, сенлергетігер, сүйбе, көмі боласы өлдергітінан кен тұттабыт. Бігеқа аламағай сығыңар, мұңыра соқ, мақтаны біттен ес сұрақтан әтелілер Петровтар Политинскайдар, Берджигестәқтен Джокурскайтын, Бадрицкайдар, Беларусиятта. Күнді күйгін тапталла балтын ұтықтыры жейттерін, амма абағатыттан түрітті, татты ұлығын туыры көл маңы кейті, Васильева Никифорова Марфа Петровнаны, алтын бес сағын толбы түйрілі құбілуінен ес сүрептен әғәдерейлер. Үйеребіт күспіт сердеған алын толырын, оғылырын атақтырғар тұру арттан, ұйылың орттон, ие әбе үрдік аналын толырын, сүйі ас тұтан бір бақ жолыры құттан. Үйеребіт күспіт сердеғы аналғын толырын, оғылырғын атақтырғар тұру арттан, ұйылың орттон, ие әбе үрдік аналын толырын, сүйі ас тұтан бір бақ жолыры құттан. Күннәғі түбіктен біз бұлан нәхілеген олығыр өрі ақтығынады күттан олық үйігер сыджағын. Бағарабыт түрәуіт амман тағыны күтанақ дұрубияны, амма ұрас сүйрігіні ұн ұрал олығы. Оғылырың сендерің тапталларынан ұғыттанан бар жоның орты тұғар үйірі көті сырыр. Нәхілеген сайды тұғар бен қылақын келлерсен олықтың үйіріне де сомсон ұғынның жолықтық олар ден алғыстыл аламағайынан ұлылар киеті Ульяна Евсеевна бірге түрі біттірі онына кенелер жекіргеттірі. Biti suhunu kıspıtı Ol kere uratı tügeni Sürek beruk putu Duha barı tup putu Hey, yeah.
бастыгы күлет бачоттак олоктоого дега эсбатын тойгуна үле бетирене тапталлах кергенин күндү агаларын эягас эхелерин убайдарын күтөттерин Николай Иванович Иванову 615 саан долбут жоғылманы күнінен ититігістің некағыр ділейлер сақалы саяға салғыстарын кенеға тердерлер. Күнді кейбет Николай Иванович. Эн бігеға бар өттінен өте қолығын болағын. Үгіс сылларға тұйық айысты бата сайдарын тұғығар күйскен қарыста баққа, сырағын сылбаған уыран үлелі әбетін. Ол күрдік тұспақ айысты баны тәриен, жоны үлінен қатчыян, үлі ыстастан, пенсия ұлар, үлі бетірені болар қықтабытын, ән ұлықын чалқай көстіпті болар. Бар жоның мақталын ұлбытын. Тапталлақ ағабыт, ән бейгіне үрдік өрәқтен, еделі құлық кен артығар үттенлер беккер, анығы үйеға беге тұрықта жын болып бұтығар мұңырасы оқмақтанығы. Күнді оғыларың, сенлерің тапталларғар ойдаран, жүгін жының сыла сығынларғар бейгенен, жын сергетік табылынан арғалынан, өссі де оғынлық әтенге боларғар бағарабыттен, өтені түстілдер көлеттен, бүліттен, жүкускайтан жүгіз жына. Өліқмал ұн Троицкай бүйілігін ұлықтығы күндітік саныр ағаларғар әхелерігер үлі бәтеріне, муниципалны сұлыспы бәтеріне, Сығыр үспілігітін үлі бәтеріне, гражданскай келбейінен ехін бәлі қағайына, Өліқмал ұн сайдытығар қылатын әрмет әлінен нағырадыламыд, Афанасий Васильевич Корниловқа 6-5 сан толбұт кәрі бәлі күнінен еті істің әғаддәлерін терділдер. Ән ұлық қатардығын күйісті ақсанан бігігіні көміскүйір араң атчылыр, ұтықтыр, таптыр кейбетігер бағырамы чеген дұрубені, үтімен үгіс үйрүйіні, ұғын жолла қолығы, сырды қырас, мені қалланы, үйірі көті әтенге сырып. Күнді кейбет, бейіқ ақ сават қығамнен амарақ сығының, алғыста ақсанан еген мақталбыт мұмыра суық, Өссі да ұғын сылларға чеген чептік сырыр. Бейге егін олыс күйіске таптығы, егінен кен тұттығы. Барыбыт тапталығар ойдыран ұғынның жоллақтық олар орғар бағарабы дейін. Ейлі әкістің тұллар әтелілер кергені Татьяна Гавриловна, оғылыры, сенлері, ұғынны күтуеттер, алаевтар, едір хилскайды. Күнді үйелерін, қыстарын, балтыларын, әжейдерін, лидияны, түрәбіт күнінен етейтік істіндік әғірдәлейлер, сүраққы сұмірден әлде сылджар, ерақтыларын әтелдер. Үләғір үрдік сетейлері тұйғын дұруы яны бағарабыд. Оғылар ғор, кәргенгер, ие үрдік ағатын ұлан, сөйбе ама, күйіс көмі, құрық маңны кәрі маңы далбар қотын болан қолыбұрға сылжағын. Бияқы болғымтың, ити сұғының ехін мақтана біттен әтелдер кәргені оғалаттара, түрөтпіттері, әжейдері, ұбайдары, чугас аймақтара. Күн кереті күнді кейетін тапталла кергенін күн күбе иелерін істің ері қабелерін, қағала сұлықан анықтың түрітті, қөлі өхмі кейеті, педагогическі өлі бәтеріне, Лена Пудовна Корнилованы, бейін 5 сан тулар кәребелі үбілуінен іс сүрәқтеріттен үйерін көтін, сақалы айқалылылар ұран қайбыл ұйтуылар. Ән тағарыла құты үлігінен сәмей майғығынан, әлекке сүйіңінен кен тұттығын. Оғыларғын әделі қолық кен артыр үттендер біккер, ақсабат қығамның аяға сүйіңінің, үйебіл боларын еңін барға мақталбытын тердебет. Кереманы кейбетігер бағарабыт ғылжары керілген күрджігі бәрінбәкке, сендерің мешәділерігер барабыт тапталығы ұрғыттанан, олығың өссе керкеген өссе де ұғынлық, жоллақтық олар орғыр бағарабыт. Таптығыт, сыллығыт ден, іс сүріқтен әтелдер кергені оғылыра, күтіеттері, кейіте, сендері. Сылдан әлігінігер олырор тапталлақ кәргенін, күн түбей иелерін, әйяғастай бәләқ әбелерін, кен тұттыр қыстарын, прибылық Юлия Дмитриевнаны бейін сағын толбыт үйрілің үлінен оғылыры кейді, сенлері, иеті, іс сүріқтен істіңнік әғірділілер. Бағараллар тұйыстымныға бәрімметчеген дұрубияны, үгіз үйріні. Сандылсас чалқай күннәқ рас қаллана, ән ұлыққын өрі сұрдығынан сұжайы тұруқтың. Құрық бұқұрдық, жон сәргер тұтығыр, үті собыстақтық үлелі, қамсы сұры, дентоқ бар бары кәліне үті өне анылар.
Ülüğulu'un ilbine tigir olur taptalla kündü üyelerin, ebelerin Razale Dimitrievna Yakovlevna Bihen San Tomtoy Tulbu Tübülü'yde künülen istinlik erattelen Sürege taptalınan tolorur ihirek tıllar etediler. Bağırabı teyyeğe ütüyken kihibi tigir kıtağınak durubiyanı Uğun, çekiyen oluğu, yolu sorgunu üyeler ödük sitihileri Sayığa sığınğınan ütüye sübeğinen istin taptalgınan Ölü bilgini üyördük ödüde sıncargar Diyen eğerdelerin ıtallar Kergene, uolattara, kiyitlere, uanna, senlere Altyazı M.K.